Ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Melis Mills popereka phala kwa ophunzira msukulu za primary za mdziko muno. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti zizilondoloza malonjezo a aphungu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Melis Mills pa ntchito yomwe likugwira popereka phala kwa ophunzira 1 miliyoni msukulu za primary mdziko muno. Dr. Usi ati ndizokondweretsa kuti a Melis Mills akuonjezeranso chiwerengero cha ophunzira omwe azilandira phalali kuchoka pa 1.1 miliyoni kufika pa 1.4 miliyoni kuyambira mwezi wa April chaka chino. Austin Fukula walemba ripoti ili. Dr. Usi ati boma ndilodzipereka kutukula maphunziro choncho chakudya chomwe ophunzira kulandira msukulu chikuthandiza kuti ophunzira samajombe-jombe ku sukulu. Apa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha makolo aphunzitsi kuti alimbikitse ophunzira kulimbikira sukulu kuti pamene akulandira phala maphunziro nawo apite patsogolo. Kuchoka ku nyumba pobwera kuno zimene zimachitika mu sewu ngati sitisamala tinkhale kuno adye sizipindula. Komanso aziphunzitsi mklasimo ngati ana wasitayang'anira bwino sizipindulanso. Ndiye nzofunika kuti timuone mwana ku nyumba, mwana pa nsewu pita ku sukulu, mwana mklasi. Zonsezo tikaziona bwino kuti zili bwino mwanayo aphunzira. Nduna yoona maphunziro a primary ndi secondary amadaliso Kambauwa Awilima atali ndi chikhulupiriro kuti pofika 2030 sukulu zonse mdziko muno zidzakhala zikulandira phala. Kungodyetsa nawo ndi mbali imodzi ya chimene chikufunika pali zambiri zimene kufunikira. Komano kuti tingoonetsa ifeyo ngati akunduna wa maphunziro kufunika kwake kwa nkhani imeneyi tayika mpaka na chinthu chikukhala mu ndondomeko zisanu zomwe tikuona kuti tibwenzeretsenso ku mphamvu ya maphunziro pa chizungu timati quality ya maphunziro kudya ana ku sukulu kuyenera okhalapo oti mu zinthu 5 kapena zisanu zomwe takonza ngati ndondomeko zimene zikathandize kutukulanso maphunziro kuti akakhale ngati muchanalire amphamvu kale muja komanso mwina kupitirira. Mkulu wa Melis Mills kuno ku Malawi Angela Chipeta Khonje ati ndokhutira ndimene ntchito iyayendera kwa zaka 22 zomwe akhala kutumikira m'Malawi muno. Ntchito imeneyi yakhala yopambana kwambiri chifukwa taona ndithu zipatso zake za kudyetsa ana m'masukulu. Taona anthu ambiri amene akhala alenda ndithu mu program imeneyi akugwira ntchito zosiyanasiyana kuboma komanso mabungwe ena osiyanasiyana. Ndiye tikuona kuti ndi chithunzithunzi chachikulu chonena kuti ana aphunzira komanso akuziyimira pawokha. Melis Mills ikugwira ntchitoyi maboma 24 ndipo inayamba ntchito zake mchaka cha 2002. Ophunzira oposa 40 pa 100 aliwonse ndomwe akupindula ndi ntchito yopereka phala msukulu zosiyanasiyana. Austin Fukula, MBC, Doha. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka stolo zingapo za sana m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre lolemba. Kuchokera ku Blantyre Kumbukani Phiri wafika ndi ripoti. Sitolo yoyamba kuitseka mu mzinda wa Blantyre inali yasana yapa Akapenga. Akuluakulu a bungwe la Malawi Bureau of Standards mwazina anapeza mphemvu malo monga m'mafriji, apezanso bredi yemwe sakuonetsa tsiku lopanga kapena loyenera kusiya kumugulitsa, apeza nkhuku mu friji zooneka zakale kwambiri komanso zotsegula mapepala. Atachoka apo anakatsekanso Sana Hostel mu mzinda wa Limbi komwe anapeza chimbudzi mkatikati mwa sitoloyo komanso yosakonza ndipo imatulutsa fungo mu sitoloyo. Uku anapezanso mphaka,
akuzungulira kusonyeza kuti mutha kukhalanso makoswe mu sitolomo. Ndipo sana ya mu mzinda wa Blantyre anapeza mazira owonongeka obweretsa fungo loyipa, mkaka oduma wakuti watsala pang'ono kuphulika, zipatso zowola ndi zina zomwe zachititsa a Malawi Bureau of Standards MBS kuti atseke sitolo ya sana ya mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu a MBS Amasozi Mwenefumbo ati sitoloyi ayitsekulanso pokhapokha akakonza zofoka zonse zomwe aziona. Nkhani zakulu kuno ndi ukhondo makamaka ku backstore kumene amasunga katundu wawo suli wabwino chifukwa zina zinthu katundu wina akusungidwa pansi, katundu wina akukhuza makoma amene ali ndi paint ndi toxic, ndi poison kutupira munthu, so sizimafunika kuti katundu amene ali wakudya azisungidwa atakhuza paint. Chifukwa china nchonena kuti kunalinso katundu wina ndonongeka, wina wadusa date yake yoti akhoza kugulisidwa, koma kasungidwe kake katunduyo sakusunga bwino, akumasunga pamodzi ndi katundu amene ali wabwino. Kenaka zakumapangisaso kuti katundu wabwino uja khale contaminated ndi katundu ulakwika uja. Ndio izi zitanthauza chani mashopu amene wamotseka mwandithu kapena chimene chitike chani kuchokera pano? Kutseka kwa shopu mchifukwa choti nkhani yake ndi kuteteza ukhondo kapena hygiene ya wanthu a customer. So iwo akangokonza zimene tazipanga highlight kuti ndi mavuto, kenaka tibwera tizaona kuti kodi akonza, tikaona kuti akonza then tizapanga lift suspension. Mneneri wa bungwe la MBS awazamazama katatu ati ntchito yoyendera masitolo ipitirira m'madera ndi m'mizinda yonse mdziko muno, ndipo omwe apezeka alibe ukhondo awatseka. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Ndipo mu mzinda wa Lilongwe bungwe la MBS lalamula kuti sitolo zisanu ndi imodzi za sana mdziko muno ziyambe zasiya kaye ntchito zawo pokhapokha zitakonza zolakwika mu sitolozo. Lonjezo Nsodoka wafika ndi ripoti ili. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka sitolo imodzi ya sana ku Lilongwe, zitatu ku Blantyre komanso ziwiri ku Mzuzu. Akuluakulu a bungweli anayendera sitolozi ndipo mwazina anapeza kuti katundu yemwe sitolozi zikugulitsa ndi osasamalika komanso owonongeka. Akuluakuluwa anapezanso kuti sitolo zina zilibe zipodzi za ukhondo. Mwachitsanzo akuluakuluwa anapeza kuti sitolo ya sana ku area 47 ku Lilongwe thanki yolowa nyasi inali yophulika ndipo limataya nyasi pa nthawiyi. Mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards awazamazama katatu ati bungweli litsegula sitolozi pokhapokha zolakwikazi akazikoza. Kwaukulu kusunga komanso kugulitsa katundu wa expire oti madate ake ona kuti Malawi agulira kugwiritsa ntchito inadutsa chimene chocho, komanso ukhondo wa mashopu ngati amene ndolo wapasi kwambiri. Ukapita mkati mukaona mphevu zikungoyenda mashelfu ena ndi ena, kupita kumene ndi matoilet awo, matoilet osagwira ntchito bwinobwino. Even maona kuti munthu atosamba m'manja, mipopi yawo sikugwira ntchito bwinobwino, zina kungotchulapo zina. Komanso mwina kusunga katundu wona kuti akumusunga mosayenera, mwina mwake anamanga mpepala jalaphulika. Pa ntchito yoyendera sitolo zina zomwe sanazitseke monga Food Lovers komanso Chipiku azichenjeza kuti zikonze zomwe zili zolakwika pa malonda awo. Aperekedwa ndithu fine imene bungwe la Malawi Bureau of Standards yapereka ku bungwe la makamaka ku kampani ya Food Lovers. Potengera kuti nkhani zake sizinali zochulukirapo, ma products ochepa, katundu ochepa amene anawonongeka nali pa shelf, komanso kuti ku stores kwawo kumakhala ngati kuti kumachoka madzi amvula kuchoka kudenga. Zimene zizi anachajidwa kuti amenewa aveke ndalama yokwana 2.6 million. Malinga ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards lipitiliza ntchito za mtunduwu poonetsetsa kuti ochita malonda akutsatira malamulo akayendetsedwe ka malonda awo komanso kuti anthu mdziko muno akutetezeka pa katundu yemwe amagula. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Ndipo ku Mzuzu bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka sitolo ziwiri za sana chifukwa chosowa ukhondo komanso kugulitsa zinthu zomwe nthawi yake yogulitsira ntchito inatha. Alex Mwangosi analankhula ndi Mike Gertrude Mwakikunga, wachiwiri kwa mkulu yemwe amaona momwe katundu alili ku bungwe la MBS.
taseka mashopu asana kunzuzu kuno, mashopu awiri Sana Katoto ndi Sana North End, chifukwa chonena kuti tapeza kuti panali mavuto, katundu wina wa expire, katundu wina woti ndi ma fresh foods ka nyama, nsomba zimene zikuoneka kuti zaola, komanso malo amene akusungira sakuoneka bwino, akutulusaso chifungo losakhala bwino. Nkona taseka kuti pakutha pa kutseka kumene iwo agwire ntchito, akhale atagwira ntchito yokonza, kukirina, kusukasuka, kuchosa zimene zili expire, ndikukirina. Akamaliza zimene zozo atiuza kuti takonza, tabwerani muzaone, ndiye tikazaona kuti pali bwino titha kuwaseguliranso. Nkhani ina imene tinapeza ndi bread ku Sana North End, kumene mu bakery mumapezeka kuti akumixa bread muchomikisira chawo chija, kupezeka kuti ayikamo ufa, ingredients ena ndi enawo, nkuyikaso bread wakale amene wachita wadusa madate yake a expire, ndi kumamikisira limodzi kumapanga bread wasopano. Bread amene yakutenga kumayikaso pa chef, ndiye bread amene yonso tinchosa kuti tikataye, fuka the practice imene apanga apapa si chinthu chabwino kwa consumers. Mmodzi mwa akuluakulu a stolo ya Sana ku Katoto a Amando Ziyenda ati iwo akwaniritsa zomwe bungwe la MBS lawalamula kuchita. Tagwirizana kuti ngati kumbali ya nyama tipene tizisiyanisa zinthu zimene tikuyene kugulitsa ndi zimene tikuyene kubweza kwa supply. Munga amene atitsekera shopu iyi tikuyene tivomereze kuti takanika mbali zina zake, ndikuyene titseke shopu ino kupanga clean, zonse zofunika kuchotsa muno tikuyene tichotsa. Nde mupanga chani panopa tikuyene tingotseka shopu iyo pena kuti ambukirira monga amene atitsekera. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo ati ali ndi chikhulupiriro kuti njala imene yakhudza anthu oposa 5.7 miliyoni itha kutha kwa chaka chimodzi chokha ngati alimi atachilimika ulimi wawo. Achambo auza MPC kuti boma layika ndondomeko zambiri ku ntchito ya ulimi kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Iwo alangiza alimi amene apindula ndi ndondomeko ya AIP komanso fetereza wangongole wa NIFI kuti asagulitse zipangizozo koma azigulitse ntchito moyenera kuti akolole mokwanira. Achambo akufotokoza kwa Hassan Phiri. Pakali panopa ndi nkhani zonena kuti ineyo ndi anduna anga tikhala pasi kuyamba kuthandizana nzeru zomwe ndili nazo plus zimene ali nazo kunena kuti management yonse ya agriculture tiyenda bwanji limodzi. Tikufuna kuti Malawi tikisese njala. Panjala ili ku Malawi kunoko ndi yotha season imodzi, si yotha season 4 ayi. Ni season imodzi njala ili kunoko ita kutha chaka chimodzi. Mmene mmaonera funding imapita kwa agriculture. Tili ndi funding angapo. Tili ndi funding imodzi yokhuzana ndi AIP, tili ndi funding imodzi yokhuzana ndi mega farm, tili ndi funding imene ikupitaso ku NIF, tili ndi funding imene sayili ku Agicom. Komanso tili ndi donor funds ngati World Bank, achina African Bank onsewo amapanga fund ku agriculture. Kuli IFAD amakonda kupanga kwambiri za irrigation. Kodi mafund onsewa tizati tichite consolidate kupanga kai chinthu chimodzi, food security. Sitikatese tione munthu wakumuzi choyamba. Tikuyankhula lero mega farm is good for business people, very excellent. Itha kupangisa kuti adi maakika NFRA ikhale ndi chimanga chochuluka. Chifukwa single person amene akulima akugulitsa kuchani kuma institutions ngati awawa. Pomwe tikunena kuti communities panopa leroli report zikuchukua kunena kuti pali 5.7 million people affected with hunger. Amene tikunena ndi individual person. Sitikunena munthu woti wochita bwino kale woti angapite pamunda akapita akulima 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares. Koma tikunena munthu woti amalima 1 acre. Moyo wake osamadalira kuti kodi ineyo ndikapanga ganyu ndipeza chakudya. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Meles Meals popereka phala kwa ophunzira msukulu za primary za mdziko muno. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti zizilondoloza malonjezo a aphungu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT latsindika zakufunika kuti nzika za dziko lino zizionetsetsa kuti aphungu omwe anawasankha akukwaniritsa zomwe analonjeza. Akuluakulu a bungweli anena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano wawo ndi mabungwe omwe si aboma akumwera kwa dziko lino pamene akufuna kuyambitsa ntchito yodziwitsa anthu za udindo wawo pamene chisankho cha mu September chikuyandikira. Ntchitoyi iyamba mwezi wa April ndipo izatha mwezi wa September chaka chino, ndipo ilimbikitsa Malawi kuti azionetsetsa kuti adindo akukwaniritsa zomwe analonjeza. Amofat Phiri ndi mmodzi mwa akuluakulu aku CSAT ndipo akufotokoza. Kampeni imeneyi ikhala yodziwikitsa nzika za Malawi dziko lonse, komano tigwira ntchito m'maboma odziwika bwino 12. Ngakhale uthenga wathu ufikire ku dziko lonse la Malawi kugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana monga ma radio, ma TV, social media ndi zina zotero. Choncho tikufuna kuti anthu a Malawi adziwe kuti kodi ali ndi udindo wanji oti asankhe anthu amene akawayimirire mmenewo amafunira. Choncho mkumano wa lero unaloti tigwirane manja ndi mabungwe amene si aboma akumwera kunoko kuti pamene tikuchita develop campaign imene tipange limodzi, komanso mauthenga amene tiyachite develop akhale mauthenga amene akhale okhuza mtima wa Malawi, komanso Amalawi achitepo kanthu pa nthawi imeneyo akukonzekera kusankha anthu amene akuyimirira. Bungwe la CSAT mothandizidwa ndi Democracy International komanso USAID pa kampeni imene ilitengera ndalama zokwana 92 million Malawi kwacha kuti tichite roll out. Ndipo Aunandi Banda ndi mkulu wa bungwe la National Election Systems Trust NEST, ndipo akuti lamulo lochotsa phungu ngati sakukwaniritsa zomwe analonjeza libwererenso. Tinali ndi gawo limenelo mu constitution yathu limene limapasa mphamvu anthu kuti ngati mphungu sakuchita zolongosoka, sakuwayimirira moyenerera kudera kwawoko, akhale ndi danga lokhala pamodzi ndi kupanga petition a speaker kuti aziwe za madando amene ali kuderalo, ndipo pakhale chiganizo choti ngati anthu ali wochuluka mu constituency amene akufuna kuti mphungu wawoyo achoke, akhale nazo mphamvu zomchosa mparliament. Parliament ndi kupanga declare city ija kukhala vacant kuti ukhalenso chisankho asankhe munthu wina. Gawo limene lolo aphungu atakumana ku nyumba ya malamulo koyambirira chimene anachita ndi kuchosa gawo limene lolo mu constitution yathu. Chifukwa mukuganiza kwawo ndi kunena kwawo ananena kuti kulibe munthu amene amakhala ndi chingwe ndi kuzimangirira nacho yekha pamene sakufuna kuzimangirira. Wachiwiri kwa mkulu wa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubasi, Professor Nancy Chitera, wati zokambirana ndi banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank zili kumapeto, ndipo posachedwapa banki iyi ipereka ndalama zoti skulu ya Mubasi igwiritse ntchito pomanga nyumba zogona ophunzira pa skuluyi. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa mkumano omwe anali nawo ndi ophunzira 3176 omwe asankhidwa kumene,
Profesa Chitera anati nyumba zomwe adazimangezo zithandiza ophunzira oposa 5,000 ndipo izi zithandiza kuthana ndi mavuto osowa malo ogona omwe ophunzira pa sukuluyi amakumana nawo. Achitera akufotokoza zambiri. Nkhani ya malo ogona ndi nkhani yovuta kwambiri. Tili ndi malo ogona ochepa, koma ngati university tikuchitapo kanthu ndithu. Chaka chinochi tikamati April uno tikhala ndi contractor chifukwa tinapanga kale advertise contractor tikumanga hostel imodzi imeneyi ndithu timbachizunga amati 6 story tizika ili ndi capacity yonena kuti ikhoza kutenga anthu ma students odutsira 600. Komanso tikugwira ndi nthambi ina ya World Bank. Panopa ndithu tafika patali ndi ma processes athu tikumanga ma hostels okwana akapasiti yokwana 5,000. Ma hostels amenewa tiamanga ku Poleare komanso malo amene tili nawo kumba kuseri kwa MTL. So malo amenewawa tikakhala ndithu akakhala kuti zatheka zakhazikika ndiye kuti vuto limene lili la accommodation lipezekako kuti lachepako. Komano kumbali yonena kuti kodi amene achoka nthawi yawo isanakwane ndangati. Chimene ndinganene ndichonena kuti tinapeza kuti kodi chimene chimavuta ma students makamaka amene yonena kuti azikhala withdrawn. Chimene chimavuta kwenikweni ndi chani? Ma subject amene amavutikana nawo ndi atiwo. Komanso ma issues awo amene amadutsa nawo moyo amene amapanga affect ndi atiwo. Ndiyeno ifeyo zimene tapanga taika ma structures pa ground kunena kuti anthu amene wawo tathangatire muzovuta zimene akumana nazo zija. Ndiye pa nthawi iyi taona kuti ma strategies athu akugwira chifukwa nambala ya anthu imene yonena kuti akumakhala withdrawn pachaka ikutsika ikucheperabe ndipo ifeyo tikukhulupirira kuti mu zaka ziwiri zitatu zikubwerazi tidzakhala ndi anthu ochepa kwambiri ngati tidzakhale nawo oti tikumawida as we go. Phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe Ken Zikhale Ng'oma wati anthu akumwera kwa boma la Nkhatabe ayembekezere kuona zitukuko zochuluka kuchokera kwa iwo. Ang'oma omwenso ndi nduna yoona za migodi amalankhula izi kuchituka pa msonkhano wa chitukuko omwe anachititsa. Tili ndi ripoti ili la Chisomo Manda. Asanachititse msonkhanowo, phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe Ken Zikhale Ng'oma anayendera zitukuko zosiyanasiyana zomwe akuchita mdera mwawo. Mwa zina, iwo anayendera buloko yatsopano yomwe ikumangidwa pamodzi ndi library pa sukulu ya sekondari ya Chifira. Kenaka anayendera nyumba za aphunzitsi zomwe zikumangidwa pa Mwaya Primary School. Iwo anayenderanso chipatala chaching'ono cha Bandawe Presbytery chomwe kuti chimalizike mtsogoleri wa dziko lino anathandizapo. Ndipo polankhula kukhamu la anthu omwe anasonkhana pa chituka, Ken Zikhale Ng'oma analonjeza anthuwo kuti zitukuko zosiyanasiyana zibwera mderalo. Pokambapo pa nkhani za ndale, iwo adati ayenda mdziko muno ndipo akukhutira kuti anthu osiyanasiyana akutsata chipani cha MCP. Koma pa zitukuko zimene Dr. Chakwera abweretsa ku Nkhatabe anthu akondwa nacho kwambiri chipani chimene chimuona kuti alowa ambiri. Chaka chino the whole Nkhatabe ivotera Chakwera. Ichocho sikuti ndikunama koma ndimene zilili ndithu tilamba pang'ono koma pano patathamanga kwambiri chipani Chakwera kunoko. Oti aliyense akukondwa ndi ntchito za amene akupanga Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party. Chifukwa chake mukuona kuti kwina kulikonse kupita kukhimbira anthu. Nthawi zambiri anthu amayankhula amaona kuti akoma ukuku ndi chipani chimene chili mboma, chipani chimene chikulamula. Magule adalinso gawo la mwambowo. Chisomo Manda, MBC News, Nkhatabe. Amalawi awapempha kuti adzikhala anthu oyambirira kuthandiza anthu osowa m'malo modikira mabungwe ndi mayiko akunja. Mtumiki Clifford Kawinga, mtsogoleri wa Salvation for All Ministries International, amalankhula pamene amapereka matumba achimanga kwa anthu okwana 2,000 omwe akhudzidwa ndi vuto la njala kwa mfumu yaikulu Ngabu m'boma la Chikwawa. Austin Kachipeya ali ndi zambiri. Utumiki wa Salvation for All Ministries International poonetsa chikondi ndi kukhudzika
kwa anthu osowa akugwira ntchito zachifundo pamene akupereka matumba achimanga kwa anthu pafupifupi 2000 ochokera kwa mfumu yayikulu Ngabu m'boma la Chikwawa. Mtsogoleri wa utumikiwu mtumiki Clifford Kawinga wapempha Malawi kuphatikizapo atsogoleri a zipembedzo kuti ayambe kuthandiza anthu ovutika ngati mbali imodzi yoonetsa umulungu popereka ndi chikondi. Ndeti mene tiyambirire ife a Malawi kupereka kumene kuyambire mu church, kuyambire mu organizations ena amene alipo, ngakhale m'mamidzi tiphunzire ndithu kuchotsa mtima ongoulandira koma tikhale ndi mtima wakupereka. Tikayamba choncho tisadikira anthu akunja kuti abwera tithandizire. Zochepa zimene tili nazo tiyambire zimenezozo. Ndipemphenso ukhoza yambira ndi sopo mmodzi nima akhala dalitsa kwa anthu ena. Tazindikira ndi chinthu ichi kuna kuti zimene numati mulibe muone kovutika iniyo muli pa mulingo wino umene munthu ina akhumbira ino kusanza aliyense ali nacho chopereka. Ndikumbukira Yohana amalalikira mawu aonena kuti ali nzovala ziwiri atenge chimodzi apatse mnzake. Samata ali nzovala 10 kusanza kuti zochepazo zothekera kugawana. Ndipempha Malawi tiyambe. Ndipo mawu ake yemwe anayimirira mfumu Ngabu Nyakwawa Maluwa anathokoza mtumiki Kawinga kamba kathandizolo lomwe ati lithandiza anthu omwe akuvutika ndi njala m'dera lake. Athandizika kumene njala ichi pang'ono apita kukathandiza kuti agwira maganjo ya ndipena pamene akudya chakudya chimene chechi. Amene ali ndi kufuna kwabwino atithandize chakudya kuno fa mvula ikuvuta maganyonso akusowasowa. Boma la Chikwawa ndi limodzi mwa maboma mdziko muno omwe akhudzika ndi vuto la njala chifukwa cha ng'amba yomwe inaononga mbewu m'minda. Austin Kachipeya, MBC, Ngabu, Chikwawa. Munkhani za maiko ena a Donald Trump omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Republican mdziko la America pamodzi ndi wachiwiri wawo a James David Vance awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa chinamba 47 wa dzikolo. Mwambowo unachitikira mu mzinda wa Washington DC pomwe panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo mtsogoleri wakale wa dzikolo a Joe Biden ndi mkazi wawo a Jill Biden. Poyankhula pa mwambowo a Trump anati iwo akweza ndalama zomwe anthu ogwira ntchito mboma amalandira komanso kutsitsa mitengo ya katundu. A Trump anatinso iwo atumiza kwawo anthu onse omwe analowa mdzikolo popanda chilolezo komanso ayika msonkho wokwera pa katundu yense opangidwa m'mayiko ena. A Trump mbuyomu anakhalapo mtsogoleri wa dziko la America kuyambira mchaka cha 2016 mpaka chaka cha 2020 adagonjetsa a Hillary Clinton omwe anali a chipani cha Democrat. Chaka chatha a Trump anapambana pa chisankhocho kugonjetsa yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dzikolo a Kamala Harris a chipani cha Democrat. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamika bungwe la Mary's Mills popereka phala kwa ophunzira msukulu za primary za mdziko muno. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lalimbikitsa nzika za dziko lino kuti zizilondoloza malonjezo a aphungu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za maiko ena a Donald Trump awalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko la United States. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.